Lau ba talu gösö osindro ai au ta ai hale piala da'ö börö marongo-rongo, börö-börö wawöndruhö kamar, lö ta'ila hauga kali tebai te'erai. Ba mabe penghargaan da'ö, ba tema da'ö, u'ide-ide seda. Lau, saohagölö ua. U'owai ita fefu, ya'ahowu manö. Awai sawe'egu ba da'ö, lö abölö-bölö sena me rodo. U'andrö saohagölö khömi talifusöma fefu ba banuagu fefu. Ba So'aya, mibe'e khöma fahasara dödö, sehingga talifusöma andre labe khögu piala andre si no ide-ide. Börö me ubörö-börö ba wandruhö kamar andre ne ba sehingga göna ndra'o penghargaan ba da'ö ne. Singkat cerita, me bongi da'ö ne wa tola ubörö-börö ba wandruhö andrö, kebetulan lö hadia bakha paket data internetgu bale. Ubörö-börö la, börö ba kamar andrö göi pade wifi, so wifi bale, abölö-bölö se sinyalnia nasa, tebai nilawa, ngeri, ngeri, ngeri. Me no möido bakha andre ba uaktifkö wifi da'ö, ba uaktifkö göi wifi ba HP-gu ba unikmati da'ö, oya kali tebai ni'erai, ngeri. Oya kali we pokoknya. Ba awai sa ba da'ö me lo da'ö, we ha da'ö sebenarnya ba ubörö-börö ba wandruhö andrö, börö wangai wifi khögu ba da'ö ya'i. Ba hawulö si mendrua ya'i we, tenga bölö-bölö sia'i, sabata ndro ua, ulö fangaile-ngaile manö göi da'a göi. Fuli maiki da'ö.